Пӗрисем вӑхӑтра туса пӗтерме шантараҫҫӗ, теприсем тата кӑштах кӗтме ыйтаҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр паян Шупашкарта ҫӗкленекен ача сачӗсенче пулса курчӗ. Ӗҫсене вӑраха яма сӑлтав пулмалла маррине тепӗр хут аса илтерчӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 14 ача сачӗ тума палӑртнӑ. Шупашкарта ҫеҫ тӑватӑ ҫӗнӗ кермен уҫӑлӗ. Строительство хӗлле пуҫланнӑ. Анчах пур ҫӗрте те ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ теме ҫук. Эгер бульварӗнчи ача сачӗн ҫӗртме уйӑхӗнчех уҫӑлмалла пулнӑ. Строительство лапамӗ умӗнчи пӗлтерӳ хӑми те ҫакна ҫирӗплетет. Анчах кунта ӗҫсем вӗҫӗ-хӗрри те курӑнмасть-ха. Ку подряд организаци хӑй сӑмахне тытманнипе палӑрма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Хальхинче акӑ кӗркунне туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ӗненмест. Ҫак компание Ҫамрӑклӑх бульварӗнчи ача садне ҫӗнетет. Ӑна хула кунӗ тӗлне уҫма палӑртнӑ. Анчах ӗҫсене вӗҫлеме май килменни халех паллӑ. Строительсем палӑртнӑ тӑрӑх реконструкци тума ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклессинчен те йывӑртарах. Юсав вӑхӑтӗнче ҫӗнӗ ҫитменлӗхсем тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене те проекта кӗртме тивет. Апла пулин те ку ӗҫе тӑсса ямаллине пӗлтермест. Унсӑрӑн черетсене чакарма май килмӗ. Кӑҫал тӗллев лартнӑ эпир пилӗк ача сачӗ хута яма Шупашкарта. Унсӑр пуҫне тӑватӑ ача сачӗ малалла килес ҫул валли тума пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартатпӑр. Паянхи кун пӗр пӑхса илес пулсассӑн ҫак ача сачӗсен йышне ӳстерсе пынӑ май ачасене вырӑнсемпе виҫӗ ҫултан аслӑ ачасене вырӑнсемпе тивӗҫтерме тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесессӗн пирӗн паян 1 сентябрьте илмелле икӗ ҫултан аслисене. Богдан Хмельницкий урамӗнчи ҫак ача садне палӑртнӑ вӑхӑтран та маларах туса пӗтересшӗн. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫсем вӗҫленмелле теҫҫӗ. Вӑл 200 вырӑнлӑ пулӗ. Пурӗ вара Шупашкарта 2000 ытла хушма вырӑн йӗркелемелле. Республика ертӳҫисем подрядчиксене пӗрмай тӗрӗслесе тӑрӗҫ.